พุทธักนี่แหละพรังซีตั้งในตุ่มเฮโลวิงเป็นการแบ่งลองดิพูเป็นดักว่างมีในตุ่มมีดาดมีดิยาดอันตะดักว่างสิละสวาลามพุทธักกัชินีเจพันในตุ่มว่างแล้วละเป็นละสวาลามในตุ่มพันในทันลองจอกนิลีในตุ่มพันชูรุแล้วพรังซีอารามก็ละปุยแล้วก็เจงซีเป็นนิลีเจงนังกอกปะท่านังกอกละสวาลามพุทธักเ2020นิกัน15 Mars 15 Mars Arni ladak kar bicing rumah mei dulu lut perai kar bicing rumah mei pu borjarni horbonga klamalong kelas horbonga klamalong nili tum bisnat distrik akar bi doan kar bisten isusan aksapen cenglok ni tum haladak kadiman du nateng pin pura alu kipidu nateng pen alang li aning ki misena jok pen karbina hoke do karbita karbilo pusi nang acing hon aning bang dokok ajoy ni alang li nili tum pan dadak bisa saili pol polialong non lakim bom ahem krur troksira suri pokep antangka nili tum pan dadak nang pipo nang kim pipo balang li cicak kang loเป็นละสกัดจักกางอัดติงเป็นอลังลีละดักนอนตากิมบอมลูaku keder cek wa lama ke la puson lo hala suhut corona do fit lo punrom mars arni 15 mars arni ke hala dak ching rumah mai do lo aphiar ni pen ke corona bon e ko pai ke mi la pen dak do akar biat wa ko pai ke mi la swar ni bang corona mane hiri lang hungunan ni lang je bini munit tum barong le chingrom long le pu sa aphiar ni pen ke la bang ke chingrom long le munit chitong long le pu sarkar na pen so advertise pi phit lo ke di an ke la pen ke ni kan hini ke la pu dokok pen aphian ta ba la non ke kim bom la boundary chirip li long le adang angkang so chirip li angkang ke ni tum karbi sudet hostel mane tribal hong ko pen apot pensi ni tum karbi studena isona apartment ciri hini hang dun pen hala suhudin ke la boundary ke chimilai na kok jemati karbi la tribal hong ko tum ta koi ke jemati kadu ka belong likili tum long de jemati an ke la haya alama puthak sarkul office long chingki dam lo che than lo la tum pen ka ching wai ajat amat ningkan hini ni la pusider tu la ko alang li tum ta la sarkul office tum ta pulo nang tum thalang la bang nang tu chimilai tha la mani complain to kok la sinang tum chimilai tha pu la pensi la hai na penta ke der lo la hai bena der lo la pen ke aku hini ala bang ke la arum lo ke istimet abe ke di la arum no na tu thek long lo la dak la su ekdom la ke cheng je hut arum ta nani ke khirki abe wang nani ke walta chekeng ke nani ke theng wang nani ke dorja be la sonsi la meramuti pula he mohalam pen pulute la meramuti et dakar bi student association tum hala thikadar pen ching kilo je la meramuti tha la nang klem pitha ang songsi kim je pot gotike la bang meramuti tha pulo la kar bi student association abang kutu pen ka ching kya teng pen alang li tapate pek pin pen alang li ta kroisi alang li la dak meramuti lu la tang ter apisi hadak pen picing ke non ta kim bom lang ako non ni tum kar julong atengke la so puthak RTI ta kurilo RTI kurisi jelan ta dam lo kusi kar julong bo an sini ni la sini li kom dem lo ni na pen la so lam puthak ni li tum la dak bisa tu se kar biya tu pen la so puthak di athi tu lam rong hang alang li aning mi sen pen na ho ke do kar bisita mane thoi inglong chipu be pin pen alang li na ho ke do kar bisita alang le tum development akaron alang li nagabat hasi nili tum alam pate pe kroi si pini li dak la so mane nang pilo nang pi pen non ni tum che thek long lo akon non tat akoi ke wang la so lama ala so hema pan tang et lu pusi pa che thang la pen tang et lu pen thikadar bang poi sata tang kata alang li kadu ka bia tang kata uthai et lu pusi mane pa che thang pusi ajulong sister non ta claim voi lang ke thikadar pen ta chingki voi lang aru claim voi lang ke tang pu pela la pen ke ethelam khachoroji du non 1952 aning kan pen Karbiang long autonomous council ko ano ni
mana CM mata pen nilitum pala sunang mata haladak karbiang long ko pia politics ni ko mani poisa chut dep to ni mani chut chet dep no ni hala salam nilitum nang thekon di nilitum ke development ada dak development nilitum hanang pilo nilitum nitulak la so bang ke nilitum churu nang jitul ma hang apa karon CM do an pen nilitum non si nilitum ke thek long dak ngedun aku dak karbi student association pen dak isiamai dolo Loka Charlie also mahar apan karcho huta alangli la cicakang alangli ka cicakang kila puelo non 2025 peningkan karbi student association atum matric pass high secondary pass la pen ke BA pass atum pan karcho hut nili suri pho tangka PG puta alangli dak cicakang te ko nge ko anaki mi alam lake di churu nang pu la pa anang thin khe phan kamatha la pen ke non bihalia long nge uponirbason bailing sod du haso bailing sod ke bihalia kang aka asi hiri chot ke di bailing son chot ke di ko te bisa district kali ke sita alang li bihalia long bailing son hut ka chi chakang je karbiarong bisa district karbiarong doan arong saralis lang pinoy ni rong kera hut rong kera farman hole phogok tani nang PGP kachicak kaning jepen akam alang linon bisat district rong hokep anta susi arong asar arong atom phan non hole phogok ron etlu alang li kachicak teng pen claim etlu aku dolang alang li UPSC tang ho APSC tang ho kopine SAS kopine ka compete dun jeo somar student atom phanta alang li free admission free coaching là hai anh ta trong si command midu polote vàng nói nang chi chi nói là hai ta này free nang people ente ko an sinang ilang ko diga lang la soal hai pathak kalang di panchoro de un e la pen aku pi bom lo non ko hati lo inut bang ni dun lo ke non pi bom lo alang li ka chi chak teng pet pi bom lo la si alang la bang ke ni li against atum phan ni li ke dem lo halang tu malah dak piara city no kher no congress kher no BJP kher no pine kher no itu politik sada ka city itu nang theng dak politik sang theng de ni tu ke dak development dakar bi depan ko matsi aning mi sen pen akang kamatha akang pi pen kamatha jima hala nang pi ba nang ke lang phan bang ke ni tu churu nang pu la si tu ri ra ha phan ni tu la salam ke ni tu churu par pik lo ini jeep je ground floor pen kini an kim tu nei non bang ke isi bet lang kusia lang tum patet hat lang rồi là kể aku alam dat aku pijut et lu kim ke lang kuloti này mana kim ke lu tapi jut lu poson te ditum puji ko bisi kim ke ba ka pijut det puji non ke kim bom lang ke nang tu lang non ta ala ita pe ni an do lang ke ka pijut pokali ke aku la wal lang oi la nang tu wal lang oi la so wal ta ke so balon pel pulu ke kopia kalon si ke der shop tu di tum boundary hima bang la ciri li along le pen di tum ciri hini ke enunja alam bang pen hala tai bel ho tum pen esek chob hong se ya kalon si ni kan hini mane ington ang kop la pen ke official lam ke nang tum thek hala to bar ali hadi hala ali non kapite ji ali wan bom non pi dublo tum non nang ti la si hala dakta ni tum mane pi dulu tu pen cingkir la si non aku hala dakta non ington kop ke nango nang li tum lango hala non to war ke wan pu ke atwar ke uji ke tum hala dak wal yang si non bodai dam det puluti silam dam det puluti mu hala ke prinang kop ke ku ke alang li tum la sila dak wang nang ji wang ra dak ha dak to war beng pen putu la pudang tu di prep pon la tu ke dak ak lo la nang chi ji ni tum hanang chi tong nang ji nut bang ni dak karbi student association du la met amei du dak bebi no hong ko thon se lak tu alang tu pen lang tu ching wai no ching ki noi nang lang noi hup pu ko pi ko son chi ko son ma ko son aku non ke klem pi chu tu ma ke klem pliluma ba achenam ma la hai la ma ke alang tu la pu la son kher chot ba ke ni tu mane la bang ke ni li nat pen ba ni li tum pen bisa district karbi atum la ke kom dem so putha right